سيدنا محمد. Allah lheueh neupeujeuet geutanyoe, Allah peujeuet buet-buet geutanyoe. Apa yang kita inginkan, semuanya diberikan Allah Subhanahu wa Taala. "Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun." Allah yang menciptakan kamu, Allah pula yang menjadikan perbuatan kamu. Itu artinya, geutanyoe selaku manusia, andai kata tatem berpikir sejenak, maka insya Allah hana lé ureuëng nyang tersesat di ateueh rhueng donya. Cuma karena akal dan pikiran geutanyoe han tatem manfaatkan untuk memikirkan siapa kita sebenarnya. Seandainya geutanyoe tateupeue droe teuh, maka tidaklah layak kita melangkahi ateueh apa yang Allah perintahkan. Sesungguhnya Allah menciptakan manusia ialah untuk menjalankan perintah-perintah Allah. Utama sekali untuk mengenal Allah. Kiban taneuk udeb uroe nyoe, bahkan maté eunteuk tawoe bak Allah, sementara teumpat taneuk woe lheueh maté hana tatuho. Oh, taruhlah kita mengetahui tawoe bak Allah. Pertanyaan, sudahkah kita mengenal Allah? Hadirin yang berbahagia, berhati-hatilah terhadap kehidupan yang telah Allah berikan. Jangan sampai dikala geutanyoe udeb dan sia-siakan akan menuntut ilmu Allah Subhanahu wa Taala, lebih-lebih yang menyangkut dengan fardu ain, mengenal akan Allah, ilmu ketauhidan. Itulah ilmu yang paling utama diamalkan, dipelajari. Nyoe ét malam nyoe, Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Cobalah tanyakan kepada diri pribadi kita masing-masing. Dét noe ka taudeb, apakah kita sudah mengenal Tuhan? Apakah cukup dengan sekedar pengucapan atau pengakuan? Bagaimana nantinya ketika kita tiba masa menemui akan ajal? Pasti secara otomatis kita akan kembali ke hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Makanya dalam perkara mengenal Tuhan itu bukan perkara yang mudah dan jeuet meunan-meunan. Hadirlah ke majelis-majelis ilmu, mintalah ilmu kepada guru-guru kita yang mulia, agar kita bisa memahami apa makna dari kehidupan yang sebenar. Suatu ketika, Imam Abu Hanifah mendakwahkan Islam, memberikan pengenalan, memberikan pemahaman kepada masyarakat yang bak watée nyan itu terjadi pada kaum Majusi. Ya, nyan awaknyan hana ituri Tuhan. Maka di mana pun Imam Abu Hanifah memberikan pelajaran, mendakwahkan Islam, selalu dibantah oleh penduduk atau masyarakat pada umumnya. Wajar, karena mereka tidak paham siapa itu Tuhan. Karab-karab leubeh kureueng mi meutuwah. Dengan kelakuan masyarakat geutanyoe uroe nyoe karab. Di mana tanyoe uroe nyoe ada yang beranggapan bahwa itu semua terjadi. Walau ada masyarakat memang yakin ini semua dijadikan Allah. Tetapi ketika kita balik bertanya, siapa Allah? Ka hana meusoe. Di kaum Majusi bak watée nyan ateis. Kon tingkat Majusi, ateis. Itanyong bak Imam Abu Hanifah, "Wahai Imam, soe nyang tapeugah bunoe tayue seumah? Kembalilah kalian ke dalam Islam, sembahlah Allah ilahun haq. Karena sungguh geutanyoe nyoe adalah neupeujeuet lé Allah. Semua ini Allah yang menciptakan. Tidak malukah kita kepada Allah Subhanahu wa Taala?" Kaum ateis bak watée nyan itanyong bak Imam Abu Hanifah, "Imam, peue tapeugah lé gata nyoe ata geutanyoe dan alam nyoe geupeujeuet lé Allah? Nyoe. Bukankah ini semua terjadi dengan sendirinya? Alam nyoe na keudroe, bumoe na keudroe, langét na keudroe, tanyoe na dari ayah ngon mak tanyoe." Neupeugah lé Imam Abu Hanifah, Sungguh keliru dan sangat menyesatkan kalau itu pernyataan. Semua ini tidak terjadi dengan sendirinya. Hana nyang jeuet keudroe. Bandum Allah peujeuet. Neupeugah lé Imam Abu Hanifah, "Kembalilah kalian ke dalam Islam." Dijawab oleh kaum ateis bunoe, "Imam, sebelum engkau bisa membuktikan bahwa semua ini dijadikan oleh Allah, kami tidak akan percaya omonganmu." Neupeugah lé Imam Abu Hanifah, "Singoh peusapat ureuëng beule mandum ubena peungikot awak droe keu nyang seumah-seumah apui, peusapat mandum ngat sigoe lôn bi peumahaman." Itanyong lé kaum ateis, "Imam, poh padum tameurumpok?" "Tapeusapat aju ureuëng bak lapangan rayeuk poh 8 beungoh." Maka singkat kisah, Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, ateis bunoe peusapat ubena nyang seumah apui, seumah beurhala, seumah segalalah, na nyang seumah mata uroe, meusapat bak saboh lapangan poh 8 beungoh ulak ureuëng deungon. Sementara ureuëng nyoe ka abéh meusapat, nyang hana trok lom nyang keu Imam Abu Hanifah. Maka awak nyoe pun ureuëng ateis bunoe antara satu sama lain itu sudah mulai mengeluarkan komentar. Jangan-jangan memang imam nyoe hana mampu untuk menjelaskan siapa Tuhan yang dia sampaikan. Tidak bisa dia buktikan bahwa alam ini dijadikan oleh Tuhan yang dia maksud. Mulai pép-pép dari poh 8 beungoh sampai poh 10. Ternyata Imam Abu Hanifah belum datang. Poh 10 keu poh 12. Poh 12 cot uroe teungku gohlom trok Imam Abu Hanifah. Maka salah seorang dari ateis bunoe pun peugah, "Bagaimana kalau kita cari imam tersebut, kita penggal kepalanya?" Takoh takue. Karena kajak peugah tanyoe salah arah, sementara arah yang ada padanya pun dia tidak mampu untuk menjelaskan kepada kita. Mupakat awak nyoe keuneuk jak seutôt Imam Abu Hanifah. Óh watée keuneuk beurangkat, tiba-tiba di teungoh rombongan datanglah imam besar, yaitu Imam Abu Hanifah. Bak trok dari jiôh teungku ikheun lé awak nyoe, "Bék lé tajak sang nyoe pat ka trok gobnyan." Di tengah kerumunan banyak orang, dengan santai dan tersenyumnya beliau menghadapi masyarakat yang begitu banyak. Trok u teungoh-teungoh. Jipakat ék ateueh panggong wateuh. Panggong cukup manyang ipeugot. Troh wateuh teungku, lima dari senior mereka juga akan ikut naik ke atas pentas, lalu menuding dan apa namanya, menyudutkan Imam Abu Hanifah. "Imam, ureuëng cukup ramé, Imam. Coba anda jelaskan apa yang menjadi perseteruan di antara kita, antara keyakinan menganut agama dan kepercayaan untuk siapa yang disembah." Yang pertama, teungku, cit meunan geupeugah lé Allah Subhanahu Wa Taala. Itanyong lé aneuk buah awaknyan, "Imam, yang pertama engkau telah berdusta. Tapeugah lé gata tayue preh inoe poh 8, kamoe dari poh 8 mupreh droeneuh sampai poh 12 cot uroe, nyoe ka siteungoh sa. Peue jeuet meunan janji gata? Peue hana tateupeue kamoe hék mupreh diyueb tarék mata uroe? Pakon teulat?" Hana payah jaweueb ata laén teungku, eungtang nyan neujaweueb lé Imam Abu Hanifah. Neupeugah lé Imam Abu Hanifah, "Lôn poh 8 ka lôn teubiet dari rumoh, sebagaimana janji geutanyoe bunoe. Tapi kenapa engkau tidak sampai kemari?" "Lôn payah lôn koh krueng. Na krueng nyang cukup luwah, nyan payah lôn koh krueng nyan ilée untuk lôn jak keunoe melalui perahu. Teuma, poh 8 trok lôn keunan bak teupi pantai krueng nyan, peurahô hana meusaboh. Hana peurahô meusaboh. Kiban lôn neuk jak teuma keunoe, kiban lôn neuk koh krueng. Teuma nyoe na lagoe, ka trok gata keunoe?" "Nyang keu poh 8 bunoe, watée lôn dong bak binéh krueng, tiba-tiba na bak kayée raya sampéng saboh. Sibak bak kayée meunyoe basa nyoe lagée bak geuleumpang. Ubé raya rab binéh krueng nyan sibak. Lôn peugah lé lôn, 'Ho ka peurahô meusaboh tan taneuk koh krueng, Tiba-tiba bak kayée nyan rubah keudroe. Ikeue lôn. Rubah bak kayée keudroe, teukoh-koh keudroe, teuplah haju keudroe, jeuet keu papeuen keudroe, jipo papeuen, jitipék-tipék haju keudroe. Óh lheueh nyan na labang, labang ibapo keudroe, icop keudroe, dumpeue keudroe sampoe jeuet keu peurahô. Ikheun lé awaknyan, "Imam, engkau itu seorang imam. Peue keuh jeuet meunan neupeugah haba droe lagée ureuëng mumang?" Ikheun lé awaknyan. Pane mungken bak kayée rubah keudroe meunyoe hana ureuëng koh? Pane mungken bak kayée nyan teuplah keudroe meunyoe hana ureuëng plah? Pane mungken peurahô nyan iék papeuen keudroe? Pane mungken labang icop droe keudroe? Itu tidak mungkin. Pastinya secara logika, bak kayée na ureuëng peurubah, kayée na soe plah, papeuen na soe beuntuk, labang na soe péh, barô jeuet keu peurahô. Yakin geutanyoe lé Imam Hanifah? Kamoe yakin meunan keujadian. Han mungkin sesuatu itu terjadi kalau tidak ada yang membuatnya. Geupeugah lé Imam Abu Hanifah. Nyan gara-gara sibak bak kayée ngon sibak peurahô, awak kah han ka patéh jeuet keudroe. Pasti na nyang peugét. Nyan bahan ubeuet. Ka lheueh kupeugah ilôn donya nyoe han mungken jeuet keudroe meunyoe hana soe peugét, han ka patéh ata lôn. Boh uroe nyoe ka yue patéh atra awak kah peugah ilôn pih han kupatéh. Imam, kamu harus percaya kalau sesuatu itu harus ada yang membuat. Geubalek lé Imam Abu Hanifah, demikianlah soal dunia. Boh kutanyong bak awak droe keuh, na tom pernah kateumé ureuëng peugét-peugét ureuëng? Dan dunia sebesar ini, adakah mampu yang dapat membuatnya melainkan Dia, Allah Subhanahu wa Taala? Tercengang Majusi ataupun kaum ateis bunoe teungku, teudong nafah. Maka dengan sendirinya ubena masyarakat yang berhadir spontan teungku mendapatkan hidayah daripada Allah Subhanahu wa Taala. Mereka pun melantunkan takbir, "Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Demikianlah cara kita untuk memberikan pemahaman kepada ureuëng-ureuëng yang belum begitu kenal dengan Allah Subhanahu wa Taala. Inilah sahnya iman geutanyoe, itulah menyangkut dengan perkara tauhid. Bapak Ibu hadirin yang berbahagia, dengan demikian adalah sedikit timbul kesadaran dalam hati kita bersama untuk lebih giat lagi kita menuntut atau menggali ilmu pengetahuan agama, lebih-lebih yang menyangkut dengan perkara tauhid, agar sah iman, sempurna iman, kembali geutanyoe ke hadapan Allah sebagai hamba yang selamat dikala udeb di ateueh rhueng donya menuju nanggroe akhirat. Amin ya Allah. Salam ma'as salam saban sare geutanyoe ucapkan, geutanyoe kirimkan dalam leumueng sidroe pang ulée, pang ulée umat, pang ulée alam, pang ulée nabi ya wa rasulah, di mana beliau menjadi pilihannya Allah Subhanahu wa Taala. Walau le ureuëng laén hawa jeuet keu nabi teungku, ya. Dari masa nabi mantong na, ka na ureuëng teungku yang ingin menjadi nabi. Bahkan ingin mengalahkan, kalau bahasa kita boleh dikatakan profesi atau titel atau jabatan. Bukankah jabatan ini diberikan langsung oleh Allah Subhanahu wa Taala? Bahkan Allah yang memilih beliau. Bukan dari beliau langsung, tapi dari dua orang tuanya. Garis keturunannya itu neujaga, neujaga oleh Allah Subhanahu wa Taala supaya bék meuaéb. Dari nek droeneuh nyan, dari Nabi Allah Ibrahim bahkan. Demikian anaknya Nabi Allah Ismail, terus sampai kepada Abdul Muttalib, Abdullah, dan lahirlah junjungan alam yang merupakan kekasih Allah Subhanahu wa Taala, Habibina wa Syafi'ina wa Dukhrina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sama-sama geutanyoe doakan, tameulakée sabe bak Allah. Ya Allah, curahkanlah nikmat dan karunia, rahmat dan sejahtera, serta kasih sayang-Mu kepada Nabi yang kami cintai, kepada Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Demikian Engkau curahkan kepada keluarga, para sahabat, para tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, dan ulama-ulama yang muktabar. Demikian ulama uzzaman, ulama yang sezaman dengan geutanyoe uroe nyoe. Hadirin yang berbahagia, sedikit kita ingatkan kembali kepada seluruh rakyat Aceh, seluruh umat Islam di mana pun berada. Tanyoe watée tapeugét-peugét acara lagée nyoe oleh teungku protokol atau geutanyoe-geutanyoe yang mengisi acara, baik sepatah dua kata atau apa saja, ketika trok bak mukaddimah, takzim kepada para alim ulama nyang na sidroe sapat teuk. Nyan sering that lôn deungoe kalimat nyan. Nyan jeuet kheun lé teungku. Nyoe, nyan bahaya. Karena na ureuëng deungoe, nyoe na gob lam kawan tanyoe teungku, hana turi droeneuh, ilôn kuturi. Nyan teutap lagée nyan jih. Bék takheun-kheun ulama nyang na sidroe sapat teuk, nyan bék peugah. Ideungoe lé lawan tanyoe teungku kan, ikheun bak ngon karab beréh tanyoe. Ternyata ulama hana le lé, sikrek sapat teuk. Igob seunang. Kiban cit teungku tapeugah kepada para alim ulama, ulama yang sezaman dengan geutanyoe uroe nyoe, nyang meuninggai saboh timoh siribée, nyan tapeugah teungku. Hai teumé cok silop ya woe. Ideungoe gob. Gob seunang makin kureueng ulama. Uroe nyoe keumbali neuwoe bak Allah, ummi di Lueng Angén. Allahummaghfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Sama-samalah kita doakan ummi neuwoe bak Allah dalam pengampunannya Allah, dalam rahmatnya Allah. Beuneutung segala amal takzim beliau, bakti beliau, khadim pada abu geutanyoe yang mulia. Mudah-mudahan beliau selalu diberikan keampunan, kemaafan oleh Allah dan diterima segala amal ibadah beliau, ditempatkan bersama abu geutanyoe yang mulia, yaitu abu di Lueng Angén. Ya Allah, tempatkanlah mereka, para alim ulama kamoe nyang ka neuwoe bak droeneuh, tempatkan mereka dalam syurga-Mu, ya Allah. Kamoe rakyat Aceh sanggup menjadi saksi bahwa mereka benar ianya ulama-Mu, ya Allah. Amin, ya Rabbal Alamin. Bunoe teungku. Nyang meunan-meunan neucok saboh-saboh, saboh-saboh teungku. Allah. Gli teuh. Artinya barang-barang mewah ka neupinah aju lé Allah. Peue keuneuk panco, peue keuneuk reuloh, hana teupeue teuh. Tameulakée bak Allah. Geutanyoe pun lagée nyan. Meunyoe teukeudi memang keuneuk panco, ya Allah, bék meuteumé kalon, ya Allah. Kamoe layaknya ureuëng nyang teumakot keu droeneuh. Kamoe ureuëng ikot ulama, ya Allah. Sayang keu kamoe. Nyoe teukalon seubak-seubok lagée nyoe mi hana muoh saoh. Ha? Sidroe-droe, sidroe-droe ulama neucok, neucok. Hadis Nabi yang menyatakan, "Mautul ulama salamatun fid din." Meninggalnya ulama neupeulon lampu keagamaan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Geupeulon saboh-saboh. Nyan lagée-lagée ulama-ulama besar. Di bawah Allahyarham Abuya Muda Wali. Allahummaghfir lahu keu droeneuh nyan. Alian ulama-ulama di bawah nyan, Abu di Lamno. Óh lheueh nyan na treb keunoe Abu di Lam Ateuk. Keunoe pih Abu di Kuta Krueng, keunoe Abu di Blang Bladeh. Keudeh lom teungku na Abu di Lueng Angén dan Abu di peue kheun nyoe, di Cut. Dit na ulama Aceh. Nyoe paténg-paténg rayeuk ka neupeulon lé Allah. Lampu-lampu rayeuk ka padam. Peue meumada tangieng-ngieng mantong. Di bawah nyan terus berkembang. Apakah bisa jadi pengganti? Tidak. Peue jeuet keu gantoe teungku? Han jeuet, han sabat. Dit na ka Abu di Blang Bladeh neuwoe bak Allah teungku. Saboh mantong bék le tadi tapeugah, saboh nyan mantong. Ci neutunyok siat soe nyang na geulantoe laén beulagée Abu. Hana teungku, hana. Kiamat donya jeuet neupreh hana. Nyoe keumeunyoe ulama teukeudi watée na, maka bék neupujoe. Bék. Meunyeusal geutanyoe singoh watée ka hana lé. Meunyoe di Aceh Timu uroe nyoe, alhamdulillah mantong na abunda geutanyoe di Paya Pasi. Subhanallah. Sabe kita doakan, yaitu beupanyang umu neubri lé Allah. Meunyoe tanyoe i Bireuen mantong na Abu di Mudi. Ya, subhanallah. Di nyoe na abu di punyueng Cot Murong, Cot Trueng, abu di Cot Trueng. Kan teuma saboh teumpat teuh tinggai deungon lampu rayeuk. Lampu ubeuet iyup nyan lagée haba-haba nyan teuh. Meunyoe teukeudi kon lé ngon listrik udeb nunggu lampu ubeuet, keunong ngon genset kan teuh. Makanya hati-hatilah, berangkatnya ulama ini ada pertanda sesuatu. Lebih-lebih untuk kita orang Aceh, ya, ini mesti dibayang dan difikirkan terus supaya kita terus punya niat untuk taintat aneuk-aneuk geutanyoe bak dayah. Inilah melahirkan karakter nantinya untuk 10, 20 tahun yang akan datang. Bék sampai kosong ureuëng alim, bék sampai kosong tokoh agama. Itulah visi misi kita uroe nyoe, Teungku meutuah.